Good morning everyone. I hope you all are fit and fine at your homes. Welcome back to English class. So children, open your English textbook, page number 39. Yes, in the last class we have already started our new chapter. That is the chapter number 4, the two merchants. Yes children. So children, yes, tell me what we have learned in the last class. So children, before moving to the next part of the story, let's recall what we have learned in our last class. Yes children, so the central characters of the stories are legendary Birbal and the two merchants. Yes, Ramchand and Jwala Prasad. Yes, so children, इस स्टोरी के जो 3 सेंट्रल कैरेक्टर्स हैं वो क्या हैं? बिरबल और ज्वाला प्रसाद और रामचंद, टू मर्चेंट्स अंद्रे ಏನು ಚಿಲ್ಡ್ರನ್? ಮರ್ಚೆಂಟ್ಸ್ ಅಂದರೆ ವ್ಯಾಪಾರಿ. ಸೊ ಇದು ಸ್ಟೋರಿದಲ್ಲಿ ದ ಮೇನ್ 3 ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರ್ಸ್, ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ಯಾರು ಇದ್ದಾರು? ಬಿರ್ಬಲ್ ಆ್ಯಂಡ್ 2 ಮರ್ಚೆಂಟ್ಸ್ ಯಾರು? ರಾಮಚಂದ್ರ ಆ್ಯಂಡ್ Jwala Prasad. Okay, so we have learned this in the last class. Okay, so children, let's read. Yes, the story is about how Birbal, an advisor in the court of the Mughal Emperor Akbar, made a man give back what he had borrowed from a friend. So children, tell me, do you always return what you borrow? Yes, आप किसी से कुछ चीज़ें बोरो करते हो तो क्या आप उसको हमेशा उसे लौटाते हो? Yes, what will you do if a friend borrows something and does not return it? आप क्या करोगे अगर कोई फ्रेंड आपके पास से कुछ चीज़ें बोरो करता है फिर वो वापस ही आपको नहीं लौटाता है, तो आप क्या करोगे? What will you do at that time? ನೀವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಈಗ ನಿಮ್ಮ ಫ್ರೆಂಡ್ ನಿಮ್ಮ ಕಡೆಯಿಂದ ಸಮಥಿಂಗ್ ಬಾರೋ ಮಾಡಿದೆ. ಓಕೆ, ಸೊ ಅವನು ಏನು ಮಾಡ್ತಾನೆ? ನಿಮಗೆ ಕೊಡಲ್ಲ ವಾಪಸ್. ಅಟ್ ದ ಟೈಮ್ ನೀವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಿ? What will you do if a friend borrows something and does not return it? Will you remind your friend? Yes, आप उसको याद दिलाओगे कि आपने मेरी चीज़ ली है, आपको लौटाना है. Will you remind your friend? What will you say to your friend? Yes, tell me children. So this story is about 2 merchants. Yes, so जो उसमें का जो 2 merchants के नेम क्या है? रामचंद और ज्वाला प्रसाद. ओके, जो रामचंद है उसने क्या किया है? ये रामचंद और ज्वाला प्रसाद क्या है बच्चों? 2 बेस्ट फ्रेंड्स हैं. ओके, सो रामचंद ने ज्वाला प्रसाद को 1500 रुपीज़ क्या किए थे? उधार के तौर पे दिए थे. किसने दिए थे? यस चिल्ड्रन, किसने दिए 1500 रुपीज़? यस, जो रामचंद है उसने क्या किया? ज्वाला प्रसाद को 1500 रुपीज़ क्या किए? उधार में दी. ಇದು ರಾಮಚಂದ್ ಏನಿದೆಯಲ್ಲ ಅವ ಏನು ಮಾಡ್ತಾನು? 1500 रुपीज़ ಯಾರಿಗೆ ಕೊಡ್ತಾನು? ಜ್ವಾಲಾ ಪ್ರಸಾದ್ಗೆ. ಓಕೆ, ಸೊ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್, ಲೆಟ್ ಸಿ ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪನ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್. ಓಕೆ, so Birbal was known for his keen intelligence. As we all know, yes, Birbal was very intelligent children. He was very witty. Yes, he was fair mindedness and he was very close to Akbar. Yes, as we all know. So children, Birbal was known for his keen intelligence, for his fair-mindedness and proximity to the emperor's citizens. Seeking justice often came to Birbal, particularly when Akbar was away from the city. So ये क्या होता है बच्चों? जो हम जैसे कि हम जानते हैं कि बिरबल क्या है? बहुत ही इंटेलिजेंट, बहादुर, शातिर है. यस, बहुत ही शातिर है. तो जब भी अकबर कोर्ट में नहीं होता तब क्या करते हैं? जो सिटीजन्स मीन्स प्रजा, वो क्या करती है? बिरबल के पास आती है. अगर कोई भी जस्टिस अंद्रे न्याय. ओके, सो अपने जस्टिस के लिए वो क्या करते थे? बिरबल के पास आते थे. जब भी अकबर अपने कोर्ट में नहीं होते थे तो तब जो प्रजा है वो बिरबल के पास आया करते थे. इज दैट क्लियर? सो इन वन पर्टिकुलर इंस्टेंस व्हाट हैपेंड चिल्ड्रन? So Birbal was trying to resolve a dispute. Dispute andre jhagda. Okay, so he is trying to resolve a dispute between 2 merchants. Yes, so the names of the 2 merchants, Ramchand, one is Ramchand and another one is Jwala Prasad. Yes, they are 2 friends. They are 2 merchants. So you have no proof what you are saying, Ramchand? He asked. Who asked? Birbal asked to Ramchand. So Ramchand said that I have given 1500 rupees to my friend Jwala Prasad and no witness to the transaction, and now he is refusing. Yes, so children,
So children, so you have no proof of what you are saying, Ramchand. So who asked, children? Yes, Birbal asked. No, Huzur. So who said this? See here. Yes. No, Huzur. So Ramchand said, no, Huzur. No written receipts for 1500 rupees that you say you lent your friend Jwala Prasad and no witness to the transaction. तो क्या पूछता है, अरे तुमने 1500 रुपीज़ अपने फ्रेंड को दिए और उसका कोई रिसिप्ट भी नहीं रखा और कोई ट्रांजैक्शन का कोई विटनेस भी नहीं है. यस, ಏನು ಕೇಳ್ತಾನು, ನೀ 1500 रुपीज़ ಕೊಟ್ಬಿಟ್ಟು ಏನೂ ಅಲ್ಲೇ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಏನೂ ವಿಟ್ನೆಸ್ ಇಲ್ಲ ಮತ್ತು ಏನೂ ರಿಸಿಪ್ಟ್ ತಗೊಂಡೇ ಇಲ್ಲ, ಹಾಗೇನೆ ಕೊಟ್ಬಿಟ್ಟು ಅಂತ ಕೇಳ್ತಾನೆ. ಯಾರು ಕೇಳ್ತಾರು? ಎಸ್, ಬಿರ್ಬಲ್. ಯಾರಿಗೆ ಕೇಳ್ತಾನು? ರಾಮಚಂದ್ರಗೆ. ಓಕೆ, ಸೊ ನಾವು ಕಮ್ ಟು ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪೇಜ್. No, Huzur, Jwala Prasad is fellow merchant as well as friend. He needed the money and promised to return it within 6 months. So children, what he said, the Ramchand said that, no, Huzur, Jwala Prasad is a fellow merchant as well as a friend. So Ramchand said to Birbal that Jwala Prasad is my friend and as well as my fellow merchant. So he said, no, Huzur, Jwala Prasad is a fellow merchant as well as a friend. So he needed the money and promised to return it within 6 months. So that's why I lent it to him. I thought he would honor his words, but he refuses even to remember what happened. So children, now what happened, do you know? So Ramchand and Jwala Prasad are friends. So Ramchand, what he said? So children, so he said that he needed. Who needed money? Yes, Jwala Prasad needed money and he promised. Who promised? Jwala Prasad promised to Ramchand that within a 6 months he will return his money. So he lent it to him. So he thought he would honor his words, but what happened, children? Yes, Jwala Prasad refuses even to remember what happened. Yes, तो क्या करता है बच्चों, जो ज्वाला प्रसाद है वो क्या करता है, पैसे तो मांग के लेता है. किसके पास? रामचंद्र के पास से 1500 रुपीज़ मांग के लेता है. अभी देखो रामचंद्र और दोनों फ्रेंड्स थे, तो फिर रामचंद्र क्या कहता है, वो तो मेरा फ्रेंड था इसलिए मैंने उसको ज़रूरत थी इसलिए मैंने उसको क्या किया, 1500 रुपीज़ दिया और उसने मुझे प्रॉमिस किया था कि वो 6 मंथ के अंदर मुझे मेरे पैसे लौटा देगा. लेकिन अब वो क्या बोल रहा है, मैंने तो तुम्हारे पैसे लिए ही नहीं. मैंने कब लिए पैसे? तुम्हारे पास कोई प्रूफ है? वो क्या कर रहा है, वो ऐसे ಕ್ವೆಶನ್ कर रहा है. ಎಸ್, ಅವ ಏನಂತಾನು, ನಾ ಎಲ್ಲಿ ತಗೊಂಡೆ ನಿನ್ನ ರೊಕ್ಕ, ನನಗೆ ಏನೂ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ನಾ ತಗೊಂಡೇ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ಯಾರು? ಜ್ವಾಲಾ ಪ್ರಸಾದ್. ಇದೆಲ್ಲ ಏನು ಯಾರು ಹೇಳ್ತಾರು? ಎಸ್, जो रामचंद है वो क्या करता है, बिरबल को बोलता है. ओके, so children, now write down all that you have told me and sign it. I will see what can I do. So Birbal said to Ramchand, okay, this is the matter. All right, do one thing. What? Write down all that you have told me and sign it. I will see what can I do. So he said, okay, this is the matter. Now I understood. So what you have to do one thing, write down all that you have told me and sign it. I will see what I can do. वो क्या बोलता है, तुमने अभी तक मुझे जो बोला वो यहाँ पे लिखो और अपना साइन करो. मैं क्या देखता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ. ओके, सो हियर चिल्ड्रन सी द नेक्स्ट हियर. I must send for Jwala Prasad, the second merchant. Let me see what he has to say about the matter. So Birbal said, I must send for Jwala Prasad, the second merchant. Let me see what he has to say about the matter. वो क्या करता है, ठीक है मैं ये क्या करूँगा, इसके तक पहुँचाऊँगा ज्वाला प्रसाद के तक. वो क्या बोलता है हम देखेंगे. ओके, सो हियर चिल्ड्रन, ज्वाला प्रसाद अराइव्स. ओके, सो ज्वाला प्रसाद क्या करता है, वो आता है कहाँ पे, बिरबल के पास. तो राजा साहिब, आई एम डीपली ऑनर्ड एंड ग्रेटफुल फॉर दिस समन्स. हाउ मे आई बी ऑफ सर्विस टू योर लॉर्डशिप. सो ही सेड, ओ राजा साहेब, आई एम डीपली ऑनर्ड, मैं क्या हूँ, दिल से तुम्हारा क्या हूँ, एक ऑनर्ड हूँ कि एंड ग्रेटफुल हूँ कि आपने मुझे बुलाया. यस, मैं आपके क्या हूँ, आपके इस दरबार में हाजिर हूँ. यस, आप जो हुक्म दें. तो ही सेड, हु? ज्वाला प्रसाद.
Okay, so he said, Raja Sahib, I am deeply honored and very grateful for this summons. How may I be service to your lordship? Who said? Yes, the Jwala Prasad said. To whom? To Birbal. Okay, so children, the next we will continue in our next class. Okay, till then stay home, stay safe. Thank you. Bye bye.